Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg, hnub no yog hnub vas thib 20 na, hnub vas thib 20 lub peb hlis ntuj xyoo 2025. Noj nqaij npua nqaij nyuj los tsis xav noj li. Nyob niaj hnub noj nqaij npua nqaij nyuj xwb ces tsis xav noj lawm. Nqaij nyuj nej noj hnov zoo li cas, kuv noj hnov ntsuag ntsuag tawv tawv cuag zom tawv cav xwb tsis qab thiab. Nqaij npua los tsis qab thiab ces hnub no thiaj li kom poj niam tua qaib noj xwb na, tua qaib noj xwb. Nqaij qaib los hau thiab vom tej ntawd tsis qab lawm na, cub xwb, noj cub xwb thiaj li qab. Poj niam tseev qaib ces kuv rau dej rau hauv no li no tos lawm ne. Npaj cub na, ib pliag cub tau siav zoo li cas mam li qhib rau nej nrog peb noj na. Nej puas nyiam noj cov no thiab yom? Cov no ces ib xyoos noj ib zaug ob zaug no kuj lam noj thiab, noj kib. Tab sis zoo nkaus li tsis khaws laib los tab sis tsis tshua xav noj thiab ces thiaj li tsis noj na. Tseev qaib mas yuav tsum muab ntsev coj los txhuam li no na, txhuam kauv li no thiaj li huv na, thiaj noj thiaj qab thiaj xav noj na. Yog tsis txhuam ntsev mas txhuam tau tus qaib tsw tsw kauv na. Li no txhoov tau li no ces rau txuj lom rau, tauj dub rau, rau uas hwj txob thiab rau tuav txiv siav rau huv na. Ces yuav muab cub na, rau hwj txob rau txiv siav rau kom cub tau los tsw tsw qab na. Cub rau hauv no ntag, cub rau hauv no, ib ntsis siav saib zoo li cas na. Cub tau li no na, nqaij qaib cub ne tsoom phooj ywg na. Qaib cub, leej twg nyiam noj thiab ces ho ua na. Rau txuj lom thiab txhua rau, rau hwj txob, rau maj mas los yog txiv siav rau huv tib si tsw qab na. Cov no yog ntshav, peem lwm na, peem lwm xawb mas thuaj di no, ntshav rau los huab xeeb thiab. Ces cov no yog Hmoob cov kua ntxhais na, kua ntxhais. Noj kua ntxhais no nws yuav muaj thaj npam mus siab thiab zoo kab phob thiab na. Ces kuv nyiam noj heev na kua ntxhais na.